Ical bilang Rino ambil mobil cepat. La ilaha illallah. Mama doa saja, Mama. Ya Allah. Kalau mau kita yang cari, Pak Polisi geser, gitu loh. Jadi kita yang cari. Cari alat nanti di sana. Bantu yang dong bagian sana. Stop, stop. Itu, Kak, kondisi sekarang ini. Rumah satu tabakar jadi itu asap-asap. Ini dong ada baku tembak itu. Tembak air mata gas ka apa? Weh, semua suara tuh.